I haven't seen my penis in years. Tyrant Steve, engine's ready. He went north. Jobs, I hope Aaron loves it as much as we do. If he doesn't, respect the art. We're taking it back. What's your favorite Shelby memory? Well, when I was his babysitter. You babysit for Cal? He was older than me. Ha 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 ha